Sakantikon rimchaksoa ia ge·sa unboxing video-na. Da·alde anga ia bostu sokbaa, iako unboxing ka·na gita am·enga. Mai bostuchim iako na·simangna anga unboxing ka·e mesokatgenmo. Uni gimin da·o an·ching hai iako joljol unboxing ka·ako niangna. Anga ge·sa bostuko bi·ata. Anga kuliatgen ne. November 6-osa sokanichim date. Indiba November 6 ong·gijan advance cha·rakan sokbaaha. Mai rokom mo. Namama namjama niatna. Ia, indakgipa bostuko anga bi·ata. Angni mobile-na mo. Anga tripod-ko jakkala, tripod-ara bilongen man·dika. Una namama namjawama ine mineko bi·ate nia. Nina mai rokom mo. Ten, ten, ten. Ia. Ayo. Namade ong·ja. Indiba chuligen mo. Namade ong·ja, indiba chuligen gita nikenga. Ianchim mobile-ko iano teke mingna. Mini tripod ine aganaia, iakora mo. Ia. Dam bilongen komia, dam komigipaonisi bi·ataia mo. De, nisoani sakantikon mitela.